Jenerál reformadu reafirma, di'ak liu líder nasionál sira hamutuk duké kritika malu. Kandidatu independente ba Prezidente Repúblika períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, Tenente Jenerál reformadu Tito da Costa Cristóvão, Lere Anan Timur, hato'o ida-ne'e hodi hatán ba líder nasionál ne'ebé durante ne'e kritika Jenerál Lere Anan Timur iha ámbitu serimónia kampaña eleitorál. Kuantu mais ita ataka malu, ou inimigu mate, ou ha'u mak mate, rua ne'e. Mas ohin loron, ita nu'udar maun-alin, hakarak destinu nasaun ninian, di'ak liu ita rona malu, ita fiar malu. Sira ne'ebé kritika ha'u, mesak ha'u-nia maun de'it, ha'u-nia aman de'it. Uluk iha funu 24 anos, ha'u tane sira. Ha'u-nia maun Xanana mak ha'u seidauk rona. Ko'alia kritika ha'u, ko'alia aat ha'u. Ha'u-nia maun Lú-Olo ha'u seidauk rona. Mas ha'u-nia maun na'in-rua, sira-ne'e ha'u atu hakiak manu, hakiak fahi. Balu dehan atu dehan Lere tun, Lere sa'e, Lere arbiru beiru. Mas ha'u dehan katak, ida-ne'e ita-nia servisu. Ha'u kiak, loos duni. Ha'u hakiak manu, ha'u fahi, atu fa'an ba, haree ha'u-nia uma laran, ha'u-nia oan sira. Imi ne'ebé riku, hakiak imi-nia osan ba. Maske simu krítika barak, Lere Anan Timur sempre tane no respeita maun sira ho domin boot no iha esperansa hakarak hamutuk hodi dezenvolve rai Timor-Leste. Husi munisípiu Manufahi, Adaza Vieira, Televizaun Timor Post, hato'o reportajen.